Hamlet! Hugo, qui va là? Écoute-moi! L'heure est presque venue où je dois retourner au supplice des flammes sulfureuses. Ne me plains pas, mais prête une oreille attentive à ce que je vais révéler. Je suis l'esprit de ton père, condamné pour un temps à arpenter la nuit, et le jour à jeûner dans mon cachot de flammes, jusqu'à ce que les noires fautes commises de mon vivant soient brûlées et purgées. Écoute! Oh, écoute! Si tu as jamais aimé ton tendre père, venge son meurtre infâme et contre nature. Meurtre très infâme comme il l'est toujours. Mais celui-ci, vraiment infâme, pervers et contre nature. On a fait croire que dormant dans mon verger, un serpent m'a piqué. L'oreille entière du Danemark, et par un récit contrefait de ma mort, grossièrement trompé. Mais sache, noble Hamlet, que le serpent dont la piqûre a tué ton père porte aujourd'hui sa couronne. Mon oncle? Oui, cette bête incestueuse, adultère, par la sorcellerie de son esprit, par ses perfides cadeaux, a gagné à son infâme luxure le désir de ma reine au semblant si vertueux. Hamlet, écoute-moi. Dormant dans mon verger, ma coutume toujours l'après-midi à mon heure de paix, ton oncle vint à la dérober avec le suc maudit de la Jusquiane dans une fiole, et dans les porches de mes oreilles, il versa la lépreuse distillation, dont l'effet est si hostile au sang de l'homme, que rapide comme le vif argent, il traverse les portes naturelles et les allées du corps, et avec une soudaine vigueur fige et caille, comme des gouttes d'acide dans le lait, le sang fluide des seins. Ainsi, dans mon sommeil, par la main d'un frère, vie, couronne, reine, me furent en un instant ravis. Si la nature parle en toi, ne souffre pas cela. Ne permets pas que le lit royal du Danemark soit une couche pour la luxure et l'inceste damné. Mais de quelque façon que tu agisses, ne corromps pas ton esprit et ne laisse pas ton âme tramer quoi que ce soit contre ta mère. Abandonne-la au ciel et à ces épines qui logent dans son cœur pour la griffer et la piquer. Adieu. Adieu. Souviens-toi de moi. Oh, all you host of heaven! Oh, earth! What else? And shall I couple hell? Oh, fie! Hold my heart, and you, my sinews, grow not instant old, but bear me stiffly up. Remember thee, aye, thou poor ghost, while memory holds a seat in this distracted globe. Remember thee, yea, from the table of my memory, I'll wipe away all trivial fond records, all stores of books, all forms, the youth and observation copied there. And thy commandment all alone shall live within the book and volume of my brain. Yes, by heaven,
O most pernicious woman. O villain, smiling, damned villain. My tables meet it as I set it down. That one may smile and smile and be a villain. At least I'm sure it may be so in Denmark. So, Uncle, there you are. Now to my word. It is adieu, adieu, remember me. I have sworn. Bien que la mort de notre cher frère soit un souvenir encore vert, et que nous ayons dû garder nos cœurs dans l'affliction et tout notre royaume contracté en un seul front de douleur, aujourd'hui, la raison a si fort combattu la nature que nous pensons à lui avec un chagrin plus sage. C'est pourquoi, naguère notre sœur, aujourd'hui notre reine, l'impériale cohéritière de cet état guerrier, nous l'avons, avec une joie comme transie, un œil souriant, l'autre pleurant, prise pour femme. Nous n'avons pas en cela négligé vos plus sages conseils qui nous ont librement soutenus dans cette affaire. De tout cela, merci. Et maintenant, Laërte, quelle nouvelle? Vous nous avez parlé d'une requête. Quelle est-elle? Que peux-tu solliciter, Laërte, qui ne soit mon offre plutôt que ta demande? Mon redouté seigneur, la permission et la faveur de retourner en France. Avec empressement, je suis rentré au Danemark, vous rendre mes devoirs le jour de votre couronnement. Mais je dois avouer, ces devoirs accomplis, que mes pensées et mes vœux inclinent à nouveau vers la France et implorent soumis votre gracieux et bienveillant congé. Avez-vous la permission de votre père? Que dit Polonius? Il m'a, monseigneur, arraché ma lente permission à force de prières, et pour finir, j'ai sur ses volontés scellé mon consentement forcé. Je vous supplie de lui permettre de partir. Saisis tes belles heures, Laërte. Le temps est à toi. Et tes meilleurs talents, dépense-les à ta guise. Mon vénéré seigneur, mon très cher seigneur. Mes beaux, mes excellents amis, comment vas-tu? Guildenstern! Ah, Rosencrantz. Chers compagnons, comment allez-vous tous deux? Comme d'ordinaire, enfants de cette terre. Qu'avez-vous fait, mes bons amis, à la fortune pour qu'elle vous envoie en prison ici? En prison, monseigneur? Le Danemark est une prison. Alors le monde en est une. Une fameuse, et dans laquelle il y a beaucoup de cachots, de cellules et de culs de basse-fosse. Le Danemark étant l'un des pires. Nous ne le pensons pas, monseigneur. C'est qu'il ne l'est pas pour vous, car rien n'est en soi bon ou mauvais. La pensée leur rend-elle. Pour moi, c'est une prison. Mais poursuivre les sentiers battus de l'amitié. Que venez-vous faire à Elseneur? Vous rendre visite, monseigneur, rien d'autre.
Ne vous a-t-on pas appelé? Êtes-vous ici de votre propre inclination? Est-ce une visite spontanée? Allez, soyez franc avec moi. Allez, dites. Que pourrions-nous dire, monseigneur? Tout, sauf la vérité. I'll have these players here play something like the murder of my father before mine uncle. I'll observe his looks. I'll tempt him to the quick. If he but blench, I know my course. Vous êtes les bienvenus, mes maîtres. Bienvenue à Elseneur. Ce soir, vous jouerez pour nous. Tu m'écoutes, mon vieux ami? Pouvez-vous jouer le meurtre de Gonzague? Oh, oui, monseigneur. Très bien. Vous donnerez cela ce soir. Pourriez-vous, au besoin, apprendre par cœur une tirade de 12 à 16 vers que je vais écrire et intercaler? Oui, monsieur. Mes bons amis, vous êtes les bienvenus à Elseneur. The play's the thing, wherein I'll catch the conscience of the king. To be or not to be? That is the question. Whether 'tis nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles, and by opposing, end them. Monseigneur, comment se porte votre seigneurie après tant de jours? Humblement, je vous remercie. Bien. Bien, bien. Monseigneur, j'ai des souvenirs de vous qu'il me tardait depuis longtemps de vous rendre. Je vous prie de les recevoir à présent. De moi, non. Je ne vous ai jamais rien donné. Mon vénéré Seigneur, vous savez bien que si, et avec des mots composés d'un souffle si délicieux, qu'ils rendaient ces choses plus riches, leur parfum perdu, reprenez-les. Car pour un noble esprit, riches dons deviennent pauvres, lorsque le donneur se fait cruel. Tenez, Monseigneur. Ah. Êtes-vous vertueuse? Monseigneur, Êtes-vous belle? que veut dire votre seigneurie? Que si vous êtes vertueuse et belle, votre vertu ne devrait pas admettre de pourparler avec votre beauté. La beauté, Monseigneur, peut-elle avoir meilleur commerce qu'avec la vertu? Certes, oui, car le pouvoir de la beauté transformera la vertu en maquerelle plus vite que la force de la vertu ne changera la beauté à son image. C'était autrefois un paradoxe, mais aujourd'hui le temps en donne la preuve. Je vous aimais. Jadis. En vérité, Monseigneur, vous me l'avez fait croire. Vous n'auriez pas dû me croire. Je ne vous aimais pas. Je n'en fus que plus trompé. Va-t-on dans un cloître? L'amour? Ah,
Ses sentiments n'inclinent pas de ce côté. Il y a quelque chose dans son âme que couvre sa mélancolie. Et je crains de voir éclore et sortir de l'œuf quelque danger. Pour l'empêcher, j'ai par une prompte résolution déterminé ceci. Il se rendra sans délai pour l'Angleterre, réclamer notre tribu négligée. Peut-être que les mers et des contrées nouvelles, avec leurs paysages différents, expulseront cette chose enracinée dans son cœur, contre laquelle son cerveau bute sans cesse, et qui l'écarte de sa conduite habituelle. Pour nous et notre tragédie, courbés devant votre clémence, nous implorons votre patience. Comment appelez-vous cette pièce? La souricière, pardi, métaphoriquement. Cette pièce est l'image d'un meurtre commis à Vienne. Gonzague est le nom du roi. Sa femme s'appelle Battista. Vous allez voir, c'est un chef-d'œuvre de crapulerie. Mais qu'importe. Celui-ci est un certain Lucianus, frère du roi. Vous faites bien le cœur, monseigneur. Je pourrais même servir d'interprète entre vous et votre amant, si je pouvais manipuler vos marionnettes. Vous êtes bien, monseigneur. Que le sommeil te berce, que jamais entre nous ne vienne de travers. Noire pensée, main experte, drogue sûre, air propice. Toi, fais-tu des mixtures concoctées avec les herbes de la minuit, par la malédiction des quatre, 3 fois infectée et 3 fois flétrie, que ta imaginative et tes propriétés usurpent en un instant sa vie et sa santé. Il empoisonne dans son jardin pour s'emparer de la couronne. Vous allez voir maintenant comment le meurtrier gagne l'amour de la femme de Gonzague. Le roi se lève. Quoi? Effrayé par un coup de feu à blanc? Êtes-vous souffrant, monseigneur? Apportez-moi de la lumière. Partons! Lumière! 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 Oh. Mon crime est fétide. Il sent jusqu'au ciel. Il a sur lui la plus antique et la première des malédictions, le meurtre d'un frère. Prier, je ne peux pas. Même si mon désir est aussi puissant que ma volonté, mon péché est plus fort que ma forte intention. Mais quelle forme de prière pourrait servir mes desseins? Pardonnez-moi mon meurtre abject. Ô pitoyable état, ô sein noir comme la mort, ô âme engluée, qui luttant pour être libre, s'embourbe davantage. Ange, aidez-moi, donnez l'assaut, ployez genoux rétifs. Et toi, cœur aux muscles d'acier, sois tendre comme les muscles de l'enfant nouveau-né. Tout peut encore être bien. Now might I do it, Pat. Now he is praying. And now I'll do it. And so he goes to heaven. And am I then revenged to take him in the purging of his soul,
when he is fit and seasoned for his passage. No. Up, sword, and know thou a more horrid hint. When he is drunk asleep, or in his rage, or in the incestuous pleasure of his bed, for gaming, swearing, or about some act that has no relish of salvation in it. Then trip him, that his heels may kick at heaven, and that his soul may be as damned and black as hell, whereto it goes. My mother stays. This physic that prolongs thy sickly days. Mes paroles s'envolent. Et mes pensées restent en bas. Paroles sans pensée, jamais ne vont au ciel. Eh bien, mère, qu'y a-t-il? Hamlet, tu as gravement offensé ton père. Mère, vous avez gravement offensé mon père. Allons, allons, vous répondez d'une langue niaise. Allez, allez, vous questionnez d'une langue mauvaise. Have you forgot me? Non! Pas la croix, non, non. Vous êtes la reine, la femme du frère de votre mari. Et à mon grand regret, vous êtes ma mère. Eh bien, je saurai vous opposer des gens qui sauront vous parler. Vous ne bougerez pas. Vous ne partirez pas avant que je vous ai tendu un miroir. Vous pouvez voir jusqu'au fond de vous-même. Que veux-tu faire? Tu ne veux pas m'assassiner? Oh là! À l'aide! Qu'est-ce? Un rat? Mort. Un Ducatini mort. Oh. Malheur à moi, qu'as-tu fait? Oh, acte écervelé et sanglant! Acte sanglant? Presque aussi noir, tendre mère, que tuer un roi et épouser son frère. Quel est ce bruit? Oh! Toi, roi abject! Rends-moi mon père! Calmez-vous, bon Laerte! Bon Laerte! Parce que vous désirez savoir la vérité sur la mort de votre père. Est-il inscrit dans votre vengeance que, raflant tout, vous ruiniez amis et ennemis? Rien que ses ennemis. À ses amis, je veux ainsi ouvrir grand mes bras, et tel le pélican généreux, les repaître de mon sang. Ah, maintenant vous parlez en bon fils et en véritable gentilhomme, que je suis innocent de la mort de votre père et que j'en suis très profondément affligé. Voilà qui paraîtra aussi clair à votre jugement que le jour à vos yeux. Mais quel est ce bruit? Il ne reviendra plus. Il ne reviendra plus. Non, non, il est mort. Va à ton lit de mort. Il ne reviendra jamais plus. Sa barbe était blanche comme neige. De chanvre était sa tête. Il est parti, il s'en est allé. À quoi bon pleurer sur lui? De son âme, Dieu est merci. Au ciel, voyez-vous cela? Voici du romarin. C'est pour le souvenir. De grâce, mon amour, souvenez-vous. Et voici des pensées. C'est pour la pensée. Pour vous, voici du fenouil et des colombines. Et pour vous, voici du souci. Et en voici aussi pour moi. J'aurais voulu vous porter des violettes, mais elles ont toutes fané quand mon père est mort. Du temps où je faisais l'amour dans ma jeunesse, le temps me paraissait trop court pour mes prouesses.
Ça ne pouvait durer toujours dans l'allégresse. Et une pioche et une bêche, un linceul pour bras. Ce gaillard n'a-t-il pas le sens de sa besogne, Pour ça. qui chante en creusant des tombes? Pour quel homme creuses-tu? Bah, pour aucun, monsieur. Pour quelle femme alors? Pour aucune non plus. Qui doit être enterrée là? Une qui fut femme, monsieur, mais paix son âme, elle est morte. Comme ce rustre est pointilleux, il nous faudra parler au compas, sinon l'équivoque nous perdra. Depuis combien de temps es-tu fossoyeur? Ah, depuis le jour de tous les jours de l'année, où notre feu roi Hamlet, père du jeune Hamlet, a remporté la victoire sur Fortinbras, roi de Norvège. Et cela fait combien de temps? Vous ne le savez pas? Le premier imbécile le sait. C'est le jour où le jeune Hamlet est né, celui qui est fou et qu'on a envoyé en Angleterre. Tiens donc. Pourquoi l'a-t-on envoyé en Angleterre? Pourquoi? Mais parce qu'il est fou. Là-bas, il va retrouver ses esprits. Sinon, ça n'a pas beaucoup d'importance là-bas. Pourquoi? Mais ça ne se verra pas là-bas. Là-bas, ils sont tous aussi faux que lui. Combien de temps un homme peut-il rester dans la terre avant de pourrir? Ouh, ma foi, s'il n'est pas pourri avant, car on voit aujourd'hui pas mal de vérolés qui tiennent à peine jusqu'à l'enterrement, il vous durera quelques 8 ou 9 ans. Tenez, ce crâne-ci, par exemple, il est dans la terre depuis 23 ans. À qui était-il? Un sacré putaillon de fou. Un jour, il m'a versé sur la tête un flacon de vin du Rhin. Le crâne-ci, monsieur, c'était le crâne de Yorick, le bouffon du roi. Hélas! Pauvre Yorick, je l'ai connu! C'était un garçon d'une drôlerie infinie, d'une verve prodigieuse. 1000 fois il m'a porté sur son dos. Et maintenant... Ah! Cela me fait horreur d'y penser. Mon cœur se soulève. Ici pendaient ses lèvres, que j'ai embrassées tant de fois. Où sont maintenant vos cabrioles, vos chansons, vos explosions de joie, qui faisaient rire toute la table aux éclats? Douce fleur pour la très douce, adieu. J'espérais parer ton lit nuptial et non fleurir ta tombe, douce vierge. Quoi? La belle Ophélie? Qu'une triple malédiction s'abatte 10 fois triple sur la tête maudite dont l'acte criminel t'a privé de ta vive intelligence. Cessez de répandre la terre, que je la prenne encore une fois dans mes bras. Donnez-moi votre pardon, monsieur. Je vous ai fait du tort. Cette assemblée sait bien que je suis affligée d'un cruel égarement. Ce que j'ai fait, qui a pu durement raviver votre honneur et vos griefs, je le proclame ici folie. Est-ce Hamlet qui a foncé la Herte? Jamais Hamlet. Si Hamlet est absent de lui-même, ce n'est pas Hamlet qui le fait. Hamlet le renie. Qui le fait alors? Sa folie. Sa folie. Sa folie est du pauvre Hamlet l'ennemi. Monsieur, donnez-moi votre pardon. Venez, Hamlet. Venez et prenez cette main que vous tend la mienne. Je suis satisfait dans mes sentiments, car c'était l'impulsion de la nature qui me poussait le plus fort à la vengeance. Mais sur le plan de l'honneur, je m'abstiens et ne désire point de réconciliation. Allons,
Aux épées! Arrêtez! Le roi boira à l'endurance d'Hamlet. Et dans la coupe, jettera une perle, plus riche que celle que 4 rois successifs ont portée sur leur couronne au Danemark. Hamlet, cette perle est à toi. À ta santé. Je jouerai cet assaut d'abord. En garde, monsieur. En garde, monseigneur. Hamlet va gagner. Il est en sueur et à bout de souffle. Tiens, Hamlet, prends mon mouchoir. Essuie ton front. La reine boit à la fortune d'Hamlet. Douce dame. Non, Gertrude, ne buvez pas. Si, monseigneur, je vous en prie, pardonnez-moi. Laerte! Vous ne faites que bagnauder. De grâce, allez-y plus violemment. Je crains que vous ne me traitiez comme un enfant gâté. Vous dites, en garde! Hamlet! Hamlet! Voyez, la reine, elle s'est évanouie à la vue du sang. Non! Non, Hamlet! Le vin est empoisonné! Oh, infamie, trahison, démasquez-la. Hamlet, tu es mort. Aucun remède au monde ne peut te rétablir. L'arme de la trahison est dans ta main, envenimée. La ruse infecte s'est retournée contre moi. Vois, je suis allongé pour ne plus jamais me relever. Ta mère est empoisonnée. Je n'en peux plus. Le roi est coupable. Quoi? Le pointe-ci est envenimé. Alors, Venin, à l'œuvre. Incestueux, assassin, donne-moi damné. Tiens, finis ta potion. Ta perle y est-elle? Rejoins ma mère. Oh. Malheureuse reine. Adieu. Et vous, qui êtes blême et frissonnez de cet événement, simple spectateur ou figurant muet de ce drame, si j'avais le temps, mais ce cruel sergent la mort est rigoureux dans ses arrêts. Je pourrais vous dire